Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Чӑваш Республикин хыснин тупӑш пайӗ кӑҫалхи ик уйӑхра пӗлтӗрхипе танлаштарсан 27% ҫурӑ ӳснӗ. Промышленность производствин индексӗ хальлӗхе палӑртнин 91% чухлӗ пурнӑҫланнӑ. Сутлӑха тухнӑ продукци калӑпӑшӗ 16% ӳссе 32 миллиард тенке ҫитнӗ. Ку шут хисепсем правительство ларӑвӗнче пӗлтернӗскерсем. Унта кӑрлач нарӑс уйӑхӗсенче экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне, бюджет ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. Канашлуран манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева хыпарлать. Кӑҫал сутлӑха тухакан тавар калӑпӑшне 250 миллиард тенке ҫитерме палӑртнӑ. Ҫавна май промышленность производствин индексӗ 102%-ран кая пулмалла мар. Республикӑра электротехника тата хими тытӑмӗн таварӗсен калӑпӑшӗ кӑштах чакнӑ. Чӑваш Енри предприятисем федераци пӗлтерӗшлӗ проектсене хутшӑннӑ. Апла пулсан ҫулталӑк вӗҫнелле кӑтартусем лайӑхланмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев трактор завочӗ концерн предприятийӗсем тухӑҫлӑ ӗҫлеме тӗллев лартнине палӑртрӗ. Ростех патшалӑх корпорацийӗ ӑна хӑй хӳттине илнӗ. Ҫавна май 2000 яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Строительство тытӑмӗнче те ырӑ улшӑну. Кӑҫалхи икӗ уйӑхра 45 пин тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 113% яхӑн. Ял хуҫалӑхӗнче выльӑх-чӗрлӗх продукцийӗ туса илесси чакнӑ. Апат-ҫимӗҫ хакӗ кӑштах ӳснӗ пулин те ҫӗршыври вӑтам кӑтартуран пӗчӗкрех. Ытти таварсен тата халӑх усӑ куракан йӑла пулӑшӑвӗн хакӗ хӑпарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва тимлӗ тишкерсе уҫӑмлатма хушрӗ. Ларура бюджет ыйтӑвӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен хысни икӗ уйӑхра малтан палӑртнинчен 4 миллиард тенкӗ профицитпа пурнӑҫланнӑ, тесе палӑртрӗ республикӑн финанс министрӗ Светлана Енилина. Чӑваш Ен пӗрлештернӗ бюджетне каялла тавӑрса памалла мар укҫа 2019 ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 5 миллиард тенкӗ кӗнӗ. 2020 ҫулта чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Ӑна халалланӑ ӗҫсене ӗнтӗ тахҫанах пуҫланӑ. Пӗтӗмӗшле вӗсем ҫичӗ ҫул каялла Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин кӑларнӑ хушупа килӗшӳллӗн пулса пыраҫҫӗ. Нумай-нумай ӗҫ-пуҫ туса республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене чыслассине те, паллах, манмалла мар. Ҫакна шута илсе ҫавра ҫул тӗлне ятарлӑ медаль хатӗрлеҫҫӗ. Кун пирки Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Ларури тӗп ыйту вара уй-хир ӗҫӗсене йӗркелесси тата вӗсене ирттересси пирки пулчӗ. Кӑҫал 540 пин гектар ҫинче тӗш тырӑ туса илмелле. Республикӑри хуҫалӑхсем вӑрлӑх ҫителӗклӗ хатӗрленӗ, пахалӑхӗ тивӗҫтерет. Хуҫалӑхсен техники юсавлӑ, ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем ҫителӗклӗ, хире тухма хатӗр. Ҫурхи тата кӗрхи ӗҫсене туса ирттерме 25 пин тонна дизель топливи, 5 пине яхӑн тонна бензин кирлӗ. Ҫӗршыв правительстви хаксене пӗр шайра тытса тӑма нефть кӑларакан компанисемпе килӗшӳ тунӑ. Ҫурхи ӗҫсене туса ирттерме 1 миллиард та 800 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Хӑйсен укҫи-тенкине тӑкакланисӗр пуҫне предприятисем патшалӑх пулӑшӑвӗпе те усӑ курӗҫ. Ҫӑмӑллӑх чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама пулӑшать. Вӑрлӑхпа удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗр туянма, техника тата хуҫалӑхра кирлӗ ӑпӑр-тапӑр кӳрсе килме те. Медаль тенӗрен, халь ак аса илсех кайрӑм-ха. Нумай пулмасть Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем те тӗп хулан 550 ҫулхи юбилейӗ тӗлне медаль кӑларма тӗв турӗҫ. Шӗкӗр хуламӑрӑн ҫавра ҫулӗччен тата пилӗк уйӑх юлчӗ. Унччен тумалли ӗҫсем пайтах. Шупашкар сӑн-сӑпатне илемлӗрех, тавралӑха хӑтлӑрах тунипе пӗрлех ҫынсен чун хавалӗ пирки те манмаҫҫӗ. Калӑпӑр, Мускав районӗнче ҫак кунсенче кӑҫал ҫуралнӑ 550-мӗш пепкене чысларӗҫ. Максим Андреев хӗрӗ Валерия ҫурални ҫинчен калакан хута илме Шупашкарти Мускав район администрацийӗн ЗАГС уйрӑмне пӗчченех килнӗ. Вӗсен пирӗшти юбилей ҫулталӑкӗнче 550-мӗш ача пулни ӑна пач тӗлӗнтернӗ, кун пирки шутлама та пултарайман тет вӑл. Паян савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Андреева Валерия Максимовнӑна эпир чи пӗрремӗш государственный документ паян унӑн ашшӗне паратпӑр. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑҫал пирӗн 285 арҫын ача ҫуралнӑ, 265 хӗр ача ҫуралнӑ. Юлашки виҫӗ ҫула илсессӗн арҫын ачасем пирӗн Мускав районӗнче ытларах ҫуралаҫҫӗ. Ытларах паян арҫын ачасене Александр пулсан, хӗр пӗрчисене Анна ят параҫҫӗ. Ҫапах та сайра тӗл пулакан ятсем те ҫук мар. Тӗслӗхрен, юлашки вӑхӑтра Айза Теона Олодар, Рафаэль пулнӑ. Пӗлтӗр вара пӗр ҫемье хӑйсен ачине Космос ят панӑ. Иртнӗ ҫул тӗрлӗ преступлени туни пирки йӗрке хуралҫисене 300 пин хут ытла пӗлтернӗ. Чылай тӗслӗхпе уголовлӑ ӗҫ те пуҫарнӑ. Преступленисен шучӗ Куславкка, Етӗрне районӗсенче, Ҫӗнӗ Шупашкарпа Канашра тата тӗп хулара ӳснӗ пулсан Тӑвай, Елчӗк, Патӑрьел тӑрӑхӗсенче вара чакнӑ. Республикӑри лару-тӑрупа Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗ. Унтан манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова хыпарлать. Ҫынсене вӗлернӗ е вӗсен сывлӑхне сиен кӳнӗ инкексене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ шалти ӗҫсен министерствинче. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министрӗ, полицин генерал-майорӗ Сергей Неяскин кӑтартусем пӗлтӗрхинчен лайӑхланнӑ пулин те лару-тӑру пурпӗрех ҫивӗччине палӑртрӗ. Пӗлтӗр 221 ҫынна вӗлернӗ, 250 ҫынна амантнӑ. Преступленисене уҫӑмлатассипе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Ку енӗпе Чӑваш Ен федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иккӗмӗш вырӑнта. Ку следовательсем хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ мелсемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курнипе те ҫыхӑннӑ. Коррупци ыйтӑвӗсене те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Пӗлтӗр 319 ӗҫ-пуҫа пӑхса тухнӑ. Ҫул ҫитменнисемпе ҫыхӑннӑ преступленисен шучӗ 7% чакнӑ. 18 тултарман хӗрсемпе яшсем тунӑ преступленисене следстви пайӗ тишкерет. Хальхи вӑхӑтра профилактика учетӗнче 1392 ҫамрӑк тӑрать. Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче тӗрлӗ ыйту пӑхса тухрӗҫ. Археологи палӑкӗсене тимлӗх уйӑрассинчен пуҫласа экономика политикипе ял хуҫалӑх тата экологи енӗпе ӗҫлекен комитечӗн ертӳҫин ҫумне ӗҫрен хӑтарасси таранах. Яваплӑ ӗҫрен «Справедливая Россия» партийӗн фракци ертӳҫи Игорь Моляков хӑй ирӗкӗпе кайнӑ. Налук декларацине вӑхӑтра та тӗрӗс паманни чылай пысӑк пӑтӑрмах кӳме пултарать. Сӑмах май, пӗлтӗрхи кӑтартусене кирлӗ вырӑна ҫитермелли тӗп тапхӑр ака уйӑхӗнче вӗҫленет. Анчах та чылайӑшӗ хальлӗхе патшалӑх умӗнчи парӑмпа саплашма васкамасть иккен. Тупӑш илнӗ те патшалӑхпа пайланма манса кайнӑ ҫынсене куланай пухакансем асӑрхаттараҫҫӗ. Парӑмсемпе татӑлма уйӑхран ытларах вӑхӑт тӑрса юлчӗ. Хальлӗхе пайталлӑ пулнисенчен 29 проценчӗ кӑна хӑй тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Вӑхӑт вара хӗссех пырать. Деклараци кампанийӗ кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланчӗ. Деклараци паракансем шутӗнче иртнӗ ҫулхипе танлаштарсассӑн нумаях ылмашӑнман. Аса илтеретпӗр, кам та кам 3 ҫула ҫитмесӗрех машина, хваттер сутса тупӑш илнӗ пулсассӑн тата харпӑр хӑйӗн пурлӑхне усӑ курма ҫынсене панӑ пулсассӑн налук инспекцине деклараци пама тивӗҫлӗ. Налук инспекцине 2018-мӗш ҫулхишӗн деклараци памалли юлашки кун кӑҫалхи ака уйӑхӗн 30-мӗш числи шутланать. Укҫа тӳлесе вӗреннине, сывлӑха ҫирӗплетнине ӗнентерсе патшалӑх тавӑрмалли нухрата ыйтса ҫырнӑ евитсене вара ҫулталӑк вӗҫӗчченех йышӑнаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 4-мӗш, 5-мӗш тата 25-мӗш, 26-мӗш кунӗсенче Пасар урамӗнчи 40-мӗш ҫуртра уҫӑ алӑксен кунӗсем иртмелле. Халех каҫхи 8 сехетчен ӗҫлеме пуҫланӑ налук инспекцисенче вӑл кунсенче пур ыйтӑва та татса пама пулӑшӗҫ. Хытӑ каяша халӑхран ҫӗнӗлле йӗркепе пухма пуҫланӑранпа ҫур ҫул ҫитет ӗнтӗ. Ку енӗпе нумай ҫӗрте пуҫаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑн хатӗрлеменнисем те пур. Паян кун та каяша михӗпе пухни те шухӑшлаттарать. Ҫак тата ытти ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ черетлӗ ларура. Чӑваш Енре ҫӳп-ҫаппа ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫланӑранпа Экоцентр пӗрлешӳ ятарлӑ 12 вырӑна 900 пине яхӑн кубла метр хытӑ каяш илсе тухнӑ. Ҫакӑншӑн халӑхӑн 300 миллион тенкӗ ытла тӳлемелле. Хальлӗхе палӑртнин ҫурри ытларахӑшне ҫеҫ куҫарнӑ. Каяша вӑхӑтлӑха кӑлтӑксӑр турттарассипе 17 пӗрлешӳ тимлет. Паян яваплисем 1600 ялпа хуларан 12 пин ытла вырӑнтан ҫӳп-ҫап илсе тухаҫҫӗ. 4 пин ытла вырӑнта ҫак ӗҫ контейнерсӑр пурнӑҫланать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев михӗпе каяш пухасси экологи тӗлӗшӗнчен килӗшсе тӑманнине палӑртрӗ. Район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсен кӗске вӑхӑтра ку ыйтӑва уҫӑмлатмаллине каларӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пур районта та ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсем йӗркелемелле. Хулара пурӑнакансем каяша илсе тухнӑшӑн пӗр ҫын пуҫне 75 тенкӗ те 70 пус кӑларса параҫҫӗ. Ял ҫыннисен енчӗкӗ сахалрах ҫӳхелет, унти хак 60 тенкӗ те 71 пуспа танлашать. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта укҫа пухасси лайӑх пурнӑҫланса пырать, 70 процентран та иртет. Районсемпе тишкерсен Шупашкар тӑрӑхне палӑртмалла. Ҫав вӑхӑтрах Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай тата Комсомольски районӗсенче каясшӑн укҫа пухасси уксахлать. Экоцентр пӗрлешӳ хӑш-пӗр районсенче комиссисӗр тӳлемелли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ака уйӑхӗччен ҫакна пур районта та вӗҫлесшӗн. Республика ертӳҫи ҫак хатӗрсем райцентрсенче ҫеҫ пулнине шута илсе банксем тата почта урлӑ тӳленӗ чухне тытса юлакан комиссие чакармалли пирки те каларӗ. Каяшсемпе ӑпӑр-тапӑр илсе тухнишӗн хӑш-пӗр районпа хулара комиссисӗр тӳлемелли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ терӗмӗр. Экоцентр пӗрлешӗвӗн ҫакнашкал меслетпе ӗҫлекен ятарлӑ офисӗ халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта та пур. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская корреспондент каласа кӑтартать. Ольга Ярылкина пӗр адреспа пурӑнать, паспортпа вара урӑххи. Каяшсене илсе тухнишӗн иккӗлле тӳлемелле ан пултӑр тесе вӑл регионти операторӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти офисне тӳлев виҫине ҫӗнӗрен шутлаттарма килнӗ. Халиччен банкра е почтӑра тӳленишӗн процент илни ӑна та, ытти нумай ҫынна та шухӑшлаттарнӑ. Ӗҫе лайӑхлатас тӗллевпе ятарлӑ терминалсем вырнаҫтарма йышӑннӑ. Халӑх ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑллӑ. Кунта удобно ҫӳреме, инҫе мар, хам дом патӗнче. Вӑхӑт нумай ирттермест. Ҫӳретпӗр, оформлять тӑваҫ, очередь ҫуккӑ. Питӗ лайӑх кунта. Кунашкал офис Ҫӗнӗ Шупашкарта нарӑс уйӑхӗнче уҫӑлнӑ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче вара вӗсем республикипех ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе, Михаил Васильевич Игнатьевӑн хушӑвӗпе эпир региональный операторпа пӗрле ҫынсем валли тӳлев майӗсене йӗркелетпӗр. Халӗ пирӗн региональный оператор укҫа комиссисӗр те пӗринте пуҫтарать хуласенче, Шупашкар хулинче, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Канаш хулинче. Пӗтӗмпе республикӑра 15 касса пулмалла. Комиссисӗр тӳлеме районсемпе хуласенче ятарлӑ касса уҫӑласса кӗтме кирлӗ мар. Ӑпӑр-тапӑр турттарса тухнӑшӑн хушма нухратсӑрах халӗ регионти операторӑн интернетри харпӑр хӑй кабинетӗнче е Чӑваш кредитпромбанкӑн терминалӗнче тӳлеме май пур. Шупашкарта мӑйракасӑр троллейбуссем ҫула тухрӗҫ. Сад микрорайонтан хула варрине канмалли кунсенче 4 транспорт чупмаллаччӗ. Вӗсенчен пӗрин аккумуляторӗнче кӑлтӑк пулнӑ пирки хальлӗхе депорах иккен. Ӑна юсаса эрне вӗҫӗнче ҫула кӑлармаллаччӗ. 10-мӗш номерлӗ маршрут ӗҫлеме пуҫласан пӗрремӗш кунӗнчех пин ытла ҫын усӑ курма ӗлкӗрнӗ унпа. Ҫакӑн пирки хула ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Шупашкарти транспорт реформи халӑха калаҫтарма чарӑнмасть-ха. Ӗҫшӗн яваплӑ «Автоэкспресс» пӗрлешӳ тӗлӗшпе нумай ыйту пур. 8 маршрутра контрактра ҫырнӑ пек ӗҫлемеҫҫӗ. Пысӑк автобуссем ҫӳремелле пулсан ҫул ҫине пӗчӗккисене кӑлараҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗ ҫак ҫитменлӗхе кӗске вӑхӑтра пӗтерме хушрӗ. Ҫывӑх кунсенче пысӑк автобуссем чупма пуҫламасан ахӑртнех ку компанипе тунӑ килӗшӗве пӑрахӑҫлама та тивӗ. Ҫӑхавсем прокуратурӑна та ҫитнӗ ӗнтӗ. Тепӗр ыйту ҫуркуннепе ҫыхӑннӑ. Юр ирӗлме пуҫласанах ҫӳп-ҫап ҫиеле тухать. Ҫавна май тирпей-илемшӗн тӑрӑшакансен хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Тӗп ҫулсенче тасатма эрнере 3 хутчен тухаҫҫӗ. Хушма ҫулсенче сахалтан та пӗр хутчен. Юр хӑвӑртрах ирӗлсе пӗттӗр тесен вара ӑна хускатсах тӑмалла. Каяш тӑкмалли вырӑн мар, анчах та унта ӑпӑр-тапӑр тем чухлех. Шупашкара Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗпе пырса кӗнӗ ҫӗрте ҫӳп-ҫап уйӑракан станци ҫумӗнчех пӗр гектар ҫинче свалка ӳссе ларнӑ. Унта манӑн ӗҫтешсем ҫитсе килчӗҫ. Кирпӗч ванчӑкӗ, ҫурт-йӗр пӑснӑ хыҫҫӑн юлнӑ каяш, автомашина кустӑрми, бетон кашта тата ытти те выртать кунта. Юр ирӗлме пуҫласанах ҫакна асӑрхакансем Раҫҫей халӑх фрончӗн республикӑри уйрӑмне шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Юр ҫуни каллех каяш купине хупласа хучӗ. Анчах халӑх фрончӗн хастарӗсем маларах тунӑ сӑнӳкерчӗксенче кунта мӗн выртни паллӑ. Вӗсенче ӑпӑр-тапӑра ҫунтарни курӑнать. Таврара халӗ те ӗнӗк шӑрши пур. Ҫутҫанталӑка варалани пӗр ҫитменлӗх. Унсӑр пуҫне ӑпӑр-тапӑр купи сыхлӑх тӑрӑхӗнче ӳссе ларнӑ. Ҫакӑ вара тӳрремӗнех саккуна пӑсни пулать. Паянхи кун эпир хула тӑрӑхӗнче нумай это вырӑна тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Владимир Владимирович Путин президент России каланӑ тӑрӑх 2 ҫул хушшинче пӗтӗм хула территорийӗсенчен пӗтӗм незаконный тӗрӗс мар тунӑ ҫав мусор вырӑнӗсене пӗтермелле тесе. Кам паянхи кун илсе килсе ҫак мусора кунта тӑкса тултарнӑ пирки ӑна хулари контрольный ушкӑнӗсене ыйту лартӑпӑр. Раҫҫей халӑх фрончӗн пайташӗсем паян ҫӳп-ҫапа кам килсе тӑкнине тупса палӑртассипе тимлеҫҫӗ. Киревсӗр ӗҫ тӑваканӑн сыхлӑх тӑрӑхне лекекен вырӑна ӑпӑр-тапӑртан пӗр уйӑхра тасатмалла пулӗ. Енчен те ҫӳп-ҫапа илсе тухса тӑкакан е ҫӗр хуҫи йӗрке тумасан ку ӗҫе регионти оператор пурнӑҫлать. Анчах та вӗсен ӗҫӗшӗн ҫӗр хуҫин тӳлемелле пулӗ. Ҫитес тунтикун ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейре ҫара илес тапхӑр пуҫланать. Ун умӗн вара иртнӗ ҫулхи ӗҫсене тепре тишкермелле, кӑҫалхи тӗллевсене, йӗркелӳ ыйтӑвӗсене уҫӑмлатмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен ҫар комиссарӗпе тӗл пулчӗ. Александр Макрушин яшсене ҫар ретне тӑратассипе Чӑваш Республики пӗлтӗр тӗп ҫар округӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннине пӗлтерчӗ. Ҫакна Раҫҫей хӳтӗлев министрӗн ятарлӑ элемӗ ҫирӗплетет. Ӑна нумай пулмасть Иркутск хулинче иртнӗ ҫар вӗрентӗвӗн пухӑвӗнче панӑ. Паянхи тӗлпулура Михаил Игнатьев республикӑн ҫар комиссарӗ яваплӑха туйса тивӗҫлӗ ӗҫленине палӑртрӗ. Шкулта ачасем ҫар пурнӑҫне пӗлме, ҫӗршыва хисеплеме, юратма, хӳтӗлеме вӗренччӗр тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ аслисем. Кадет юхӑмӗ аталанса пыни те, паллах, ырӑ витӗм кӳрет. Михаил Игнатьев ҫак эрнере хӑй те Чӑваш Енри ҫар комиссариатне ҫитсе килчӗ. Унта иртнӗ ҫулхи кӑтартусене тӗплӗн тишкерчӗҫ. Пӗлтӗр Чӑваш Енрен 2684 ҫамрӑк салтака кайнӑ. Кӑҫал та сахал мар ӑсатмалла. Ҫуркунне ҫеҫ 1398 ҫын салтак атти тӑхӑнӗ. Чӑваш Ен яланхиллех плана туллин пурнӑҫлама палӑртать. Пӗтӗмӗшле илсен ҫара ӑсатмалли тапхӑр йӗркелех иртмелле. Ҫулталӑклӑх салтак атти тӑхӑнас текенсем те йышланаҫҫӗ, ҫар ҫыннин профессине суйласа илекенсем те чылайӑн халӗ. Ҫара каясран тарса ҫӳрекенсем вара ҫултан ҫул сахаллансах пыраҫҫӗ. Малашне интернет уҫлӑхӗнче тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче наркотикпе ҫыхӑннӑ пӗлтерӳ сарнӑшӑн ҫирӗпрех айӑплама пултараҫҫӗ. Раҫҫей шалти ӗҫсен министерстви ку енӗпе саккун проектне хатӗрленӗ. Ҫыхӑну операторӗсем те саккунпа килӗшсе тӑман контентсене вӑхӑтлӑ пӳлсе хумасан явап тытӗҫ. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ ҫӗршывӑн наркотикпе кӗрешекен комитечӗн ларӑвӗнче. Информаципе телекоммуникаци хатӗрӗсемпе усӑ курса пӗлтӗр Раҫҫейре наркотикпе ҫыхӑннӑ 18 000 преступлени туни паллӑ. Ҫын сывлӑхне пӗтерекен хутӑш пирки калакан интернет-страницӑсене хупасси пирки 26 000 хутчен йышӑну тунӑ. Ҫакӑн пирки каларӗ Раҫҫей шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев видеоҫыхӑну мелӗпе иртнӗ ларура. Чӑваш Енре интернет уҫлӑхӗпе усӑ курса киревсӗр ӗҫ тунӑшӑн 160 ҫынна явап тыттарнӑ. Ҫулталӑкра наркотик хутӑшӗ саракан 10 интернет-лавкка ӗҫне чарса лартнӑ. Пуҫлӑхсен канашлӑвӗнче наркотикпе кӗрешессине вӑйлатмаллине, ҫул ҫитменнисем валли интереслӗ те кирлӗ контент йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ку ӗҫе волонтерсене те явӑҫтарма сӗнчӗ. Роскомнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем кунсерен республикӑра шута илнӗ 120 массӑллӑ информаци хатӗрне тишкерсе тӑраҫҫӗ. Вӗсене студентсем те пулӑшаҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла Чӑваш Енре кибердружинниксем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вӗсем ирӗк паман пӗлтерӳсене кӑларакан сайтсене тупса палӑртаҫҫӗ. 100 студент кунсерен социаллӑ тетелсене пӑхса тӑрать. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫамрӑксем 14 сайт пирки Роскомнадзорӑн Чӑваш Енри управленине пӗлтернӗ. Республика ертӳҫи ҫамрӑксем тавҫӑруллӑ пулнине, ыттисенчен малтан саккуна пӑсакан сайтсене тупса палӑртнине каларӗ. Яш-кӗрӗм сывӑ пурнӑҫшӑн тӑрӑшнине курма кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Вӑл куҫа курӑнмасть, ыраттармасть, анчах вӗлерме те пултарать. Туберкулез чирне ҫавӑнпа вӑхӑтра тупса палӑртмалла. Шурӑ салтак тӳми ятпа ирттерекен акци шӑпах ҫак амакпа кар тӑрса кӗрешмеллине асӑрхаттарать. Мальвина Петрова тӗпчерӗ ку ыйтӑва. Чӑвашсен паллӑ классикӗ Нарспи поэма авторӗ Константин Иванов пурнӑҫран 25 ҫултах уйрӑлса кайнӑ. Ӑна тивнӗ синкерлӗ шӑпа 21-мӗш ӗмӗр ҫыннисене ан тивтӗр тесе шур халатлисем ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Ӳпке арканса кайичченех ҫын хӑйне йывӑр амак кӑшлама пуҫланине ӑнкармасӑр кун кунлама пултарать. Чи хӑрушши – иртен-ҫӳрене те, тус-тӑванне те чир-чӗр серепине ҫаклатни. Ҫавӑнпа сиплевҫӗсем аслӑ ӳсӗмри ҫынсене ҫулталӑкне пӗр хут та пулин флюорографи тухма ыйтаҫҫӗ. 3 минут тӑсӑлакан тӗрӗслев вун-вун ҫын пурнӑҫне упраса хӑварма тивӗҫ. Хальлӗхе эпир 600 ҫын яхӑн чирлине палӑртнӑ. Эпир вӗсене 2 уйӑх больницӑра тытатпӑр, унтан киле яратпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсен чир хӑрушӑ мар. Пӗчӗккисен ӳт-пӗвне ӳпке чирӗ хапсӑннине вара манту пробине лартса пӗлеҫҫӗ. Вӑл ӳссе илсе пӗчӗкленни ачан амакпа кӗрешме хевте пуррине пӗлтерет. Тишкермелли тепӗр ӑслай та пур. Ачасене 2015 ҫултанпа Яскин тест проби лартма пуҫларӑмӑр. Ҫак проба пире питӗ пулӑшать ачасене чир вӑхӑтра тупмашкӑн, сиплеме тытӑнмашкӑн. Пӗчӗккисене ача-пӑча уйрӑмӗнче малтан тӗрӗслетпӗр, кайран санаторисене яратпӑр. Санаторисенче сывлӑхне ҫирӗплететпӗр, лайӑх апат-ҫимӗҫ ҫитеретпӗр. Ӳпке чирӗ шала кайиччен тухтӑрсем сывлӑха маларах тишкерме хистеҫҫӗ. Шурӑ салтак тӳми ятпа иртекен акци вӑхӑтӗнче кӑҫал вӑл пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа акан 20-мӗшӗччен пырать, тӗрӗслеве тухма ансатрах. Шупашкарта 15-мӗш хут «Пирӗн Эткер» ятлӑ ӑс-тӑн ӑмӑртӑвӗ ирттерчӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пухӑннӑ шкул ачисен кӑҫал Атӑлҫири хуласене тивекен ыйтусене шӗкӗлчеме тиврӗ. Ачасем алла тытнӑ ялавсенченех ӑнланма пулать. Кам, ӑҫтан, хӑш хула чысне хӳтӗленине. Пӗтӗмпе 246 вӗренекен, 300-е яхӑн ашшӗ-амӑш е вӗрентекен. Унччен тӗслӗхрен Кострома, Хусан, Самар хулисем ҫакӑн чухлӗ хӑна пуҫтарайман. Тӑван шкулӗсенче чи лайӑх вӗренекен, хулисенче чи ӑслӑ ача ятне тӗрлӗ ӑмӑртура тупӑшса ҫӗнсе илнисен тепӗр хут пултарулӑх али витӗр тухмалла пулчӗ. Виҫӗ кунта 200-е яхӑн ыйтӑва кашни ачан хуравламалла. Хальччен куҫпа курман, нихҫан илтмен 20 йӗркерен тӑракан сӑвва 4 минутра вӗренсе пӑхмасӑр, такӑнмасӑр каласа пама пултаракан пӗчӗк ӑсчахсем валли кӑсӑклӑ хӑнӑхтарусем хатӗрленӗ. Кам пӗлет, тен, тепӗр 15 ҫултан ҫак ӑмӑртура Чӑваш Республикин ялавне тытса тӑнисенчен хӑшӗ те пулин тӗнчери тупӑшура Раҫҫей чысне хӳтӗлекен те пулӗ. Алла диплом илсен те чӑн-чӑн ӑста пулас тесен ӗмӗр тӑршшӗпех вӗренме тивет. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ҫакна аван пӗлеҫҫӗ. Унччен вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксене те, паян-ыран шкула ҫул тытма хатӗрленекенсене те хушма пӗлӳ пама кунта яланах хатӗр. Тин ҫеҫ алла диплом илнӗ вӗрентекен шкулта ӗҫлеме пуҫласанах тӗрлӗ йывӑрлӑхпа тӗл пулать. Аудиторире пӗлӳ илни аван-ха. Чӑн-чӑн педагог пулас тесен вӗрентме те, сӗнӳ-канаш пама та, шухӑшпа витерме те пӗлмелле. Педагогика ӑсталӑхӗн платформи проект шӑпах Раҫҫейри паянхи вӗрентӳ тытӑмӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗрне ҫамрӑк кадрсен ӗҫлес пахалӑхне ӳстересси пулса тӑрать. Шкулсене хальхи вӗрентӳ лару-тӑрӑвӗн улшӑнӑвӗсене, педагогика системин хӑйне евӗрлӗхне тата професси ӗҫӗн ҫӗнӗ йӗркине тивӗҫлӗ шайра йышӑнма пултаракан ҫамрӑксем кирлӗ. Педагогика опычӗ вӑл пур енлӗ, тӗллевлӗ, ӗҫе палӑртакан пулӑм. Пур енчен те малта пуласси пултаруллӑ учитель практикӑра усӑ курнӑ вӗрентӳпе сапӑрлӑх ӗҫӗ-хӗлӗн меслечӗсемпе, мелӗсемпе, мелӗсене ӑша хывса ӗҫӗн тухӑҫлӑхне кӗске вӑхӑтра ӳстересси пулса тӑрать. Проектпа ӗҫлекенсен шучӗпе ҫамрӑк вӗрентекенсем лайӑх педагог пулччӑр тесен вӗсене ӗҫлеме пуҫӑнсан та пулӑшса пымалла. Студентсемпе уҫӑ урок ирттерекенсем пӗлтӗр ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурсӑн республикӑри тата Раҫҫейри тапхӑрне хутшӑнса палӑрнисем. Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш шкулта вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекен Татьяна Якунина детектив мелӗпе еплерех урок ирттермеллине кӑтартса пачӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкарти 12-мӗш шкулти Татьяна Андреева урокӗ те студентсене тыткӑнларӗ. Паянхи урок пирӗн валли лайӑх иртрӗ, мӗншӗн тесен шкултан килнӗ учитель, вӗрентекен пире вӗрентрӗ ӗнтӗ. Мӗнле урокра хӑвна кӑтартмаллине, мӗнле мӗн тумаллине, мӗнле ачасемпе пӗрле пӗр командӑра ӗҫленине. Хальхи хальхи вӑхӑтра вӗрентекен пулма йывӑр пулӗ, анчах эпӗ ҫав профессине суйласа илнӗшӗн пӗрре те кулянмастӑп. Кӑҫал аслӑ шкул пӗтерекен, пӗр-пӗр вӗренӳ ҫурчӗ тӗллевлӗ вӗренме янӑ студентсем пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ кунта. Ачасемпе мӗнле пулмаллине, уроксене интереслӗрех ирттерме хӑнӑхаҫҫӗ. Опытлӑ вӗрентекенсем ирттернӗ уҫӑ уроксем ҫамрӑксене самай пулӑшмалла. Эрнери паллӑ кунсем. Ҫулсерен пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Раҫҫейре Наци гвардийӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак тытӑмӑн Чӑваш Енри ӗҫченӗсене саламларӗ. Наци гвардине 2016-мӗш ҫулта ака уйӑхӗнче йӗркелесе янӑ. Унӑн тивӗҫӗ анлӑ. Полиципе пӗрле обществӑри йӗркелӗхе тытса тӑма хутшӑнаҫҫӗ вӗсем, терроризмпа тата экстремизмпа кӗрешеҫҫӗ, патшалӑхӑн пӗлтерӗшлӗ ҫурчӗсене сыхлаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршывра йӗрке тытса тӑма ҫӑмӑл мар, эсир хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерекенсенчен пӗри, терӗ. Уявра хастарсене хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе те чысларӗҫ. Тунтикун Раҫҫейре культура ӗҫченӗсен кунӗ пулчӗ. Ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче чӑн-чӑн уяв йӗркелерӗҫ. Юрӑ-ташӑпа савӑнма кӑна мар, ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме те. Уявпа пӗрлех кунта Чӑваш Республикин культура национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерствин анлӑ ларӑвӗ те пулчӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫитӗнӳсем курӑмлӑ. Культура учрежденийӗсене юсама ҫӗнетме кӑна пӗлтӗр 300 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне ял тӑрӑхӗсенче пилӗк культура ҫурчӗ ҫӗкленӗ. Профессиллӗ театрсене те манса кайман. Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Хыснаран хывнӑ укҫа-тенкӗ ҫурта ҫӗнетме те, спектакльсем лартма та пулӑшнӑ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе халӑх кӑмӑлне ҫӗклекен, унӑн ӑс-хакӑлне, чунне пуянлатакан ӗҫсем тунӑ культурӑра тӑрӑшакансем. Республика тата Раҫҫей шайӗнчи 100 ытла чаплӑ пулӑм парнеленӗ вӗсем ҫынсене. Куллен тӑвакан пархатарлӑ ӗҫсене вара шутласа пӗтерме те ҫук. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев культура тытӑмӗнче вӑй хуракансене этемӗн туйӑмне вӑратнипе пӗрлех унӑн сывлӑхне те ырӑ витӗм кӳреҫҫӗ терӗ. Эппин, вӗсен ӗҫне пулас ӑрусем те тивӗҫлипе хаклӗҫ. Юнкун вара Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗнче Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Уяв юсаса ҫӗнетнӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче пулчӗ. «Анисса» тата «Аттила» спектакльсем, вӗсенче сӑнарсене калӑплакансем темиҫе номинацире ҫӗнтерчӗҫ. Шучӗпе 20-мӗш хут иртнӗ пултарулӑх тупӑшӑвӗ пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова каласа кӑтартать. Халӑх умне пӗрремӗш хут кӑларнӑ пӗлтӗрхи чи лайӑх спектакльсене тӳресем тӗрлӗ енлӗ тишкернӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене саламлама килнӗ Федерацин Чӑваш Енри тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров ҫӗршывра театр ҫулталӑкӗ пулни ку енпе тата та лайӑх майсем туса панине палӑртрӗ. Театр кунӗнче Атӑлҫире ҫӗнӗ проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут «Театральное Поволжье» фестиваль иртет. Унта студентсемпе шкул ачисем хутшӑнаяҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кӗркунне палӑртса раштав уйӑхӗнче саламлӗҫ. Сӑмах май, паян Атӑлҫире шкул ачисен 1000 ытла тата студентсен 130 ытла театрӗ шутланать. Чӗнтӗрлӗ чаршавӑн чи пӑлхануллӑ саманчӗ, паллах, чи пултаруллисене чыслани. Лауреатсене 7 номинацире палӑртмаллаччӗ, анчах та пиллӗкӗшӗнпе ҫеҫ малтисем пулчӗҫ. Ачасем валли лартнӑ чи лайӑх спектакль тата чи лайӑх сценографи номинацисенче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртман. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ лартнӑ «Анисса» спектакль 2 номинацире палӑрчӗ. Вячеслав Александров Садай ролӗшӗн иккӗмӗш планри сӑнара тивӗҫрӗ. Хӗрарӑма сӑнарланӑ чи лайӑх роль номинацире Эмилия Назарова Анисса сӑнарӗпе ҫӗнтерчӗ. Арҫынна сӑнарланӑ чи лайӑх роль номинацире ҫӗнтерӳҫӗ Алексей Рюмин. Вӑл оперӑпа балет театрӗнче «Аттила» спектакльте тӗп партие ташланӑ. Спектакльти чи лайӑх кӗвӗ номинацире те «Аттила» валли кӗвӗ шӑрҫаланӑ Андрей Галкин композитор палӑрчӗ. Ҫулталӑкри чи лайӑх спектакль те «Аттила» балет. Чӗнтӗрлӗ чаршав ҫӗнтерӳҫисем пурте ҫак ҫитӗнӳ пӗр ҫын ӗҫӗ ҫеҫ маррине палӑртрӗҫ. Пӗрлӗхре вӑй пулнине каласа мала тухнисем куракансемпе пӗрле ачасен пултарулӑхӗпе киленчӗҫ. Сцена ӑстисен уявӗ тӗлне Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ куракансем валли парне хатӗрлерӗ. СССР халӑх артисчӗн Валерий Яковлев режиссерӑн ушкӑнӗ пысӑк тӗллевсене пурнӑҫлама яланах хатӗр. Александр Пӑрттан «Хӑвӑрт укҫа ҫавӑрать пуҫа» спектакле пӗрремӗш хут лартнипех куракан кӑмӑлне ҫавӑрчӗҫ артистсем. Кунта йӑлтах хамӑртан килет. Пирӗн фантазирен, вот артистсемпе эпир калаҫа-калаҫа ӗнтӗ сӑнарсен тӗшшине тупатпӑр йӑлтах. Хамӑр ҫак ҫӗнӗлӗхсем уҫатпӑр. Ҫавӑнпа классика пулсан ӗнтӗ унта, паллах, ӗнтӗ пире тытса тӑрӗччӗ пӗр-пӗр чикӗ. Ку сӑнар ҫакӑн пекрех пулмалла, ӑна ҫӑмӑлттай выляма юрамасть тесе. Кунта вара сӑнар характерне хамӑрах тупма пултаратпӑр. Кивҫене кӗрсе кайнӑ ҫынсен шӑпине, йывӑрлӑхсенчен вӗсем еплерех хӑтӑлса тухнине куракансем тепре ака уйӑхӗн 6-мӗшӗнче тимлеме пултарӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче те куракана тӗлӗнтерме хатӗрленеҫҫӗ. Ака уйӑхӗнче Шупашкарта ҫӗршыври балет фестивалӗ иртет. Ташлакансен ертӳҫи Данил Салимбаев 23-мӗш фестиваль куракана мӗнпе тӗлӗнтернине манӑн ӗҫтешсене каласа пачӗ. Ик эрнене яхӑн тӑсӑлакан фестиваль интереслӗ иртмелле. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ «Аттила» балетпа ака уйӑхӗн 5-мӗшӗнче уҫӑлать. Ку спектакль пӗрремӗш хут кӑтартнинчен улшӑнса тӑрать. Фестиваль хӑнисем пирки. Пермь хулинчи Панфилов балечӗ пӗлтӗр пӗрремӗш хут халӑха кӑтартнӑ «Толстой» балет сюитӑпа савӑнтарать. Вӑл тӑхтавсӑрах иртет. Пӗр каҫра хальхи хореографине темиҫе сыпӑкпа кӑтартса парӗҫ. Мускаври патшалӑх театрӗ Итали композиторӗн кӗввипе хатӗрленӗ «Хӑрушӑ хутшӑнусем» балета хаклава кӑларать. Ака уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пирӗн кӳршӗсем ҫармӑссем Эсмеральдӑпа савӑнтарӗҫ. Космонавтсен кунӗнче Мариус Пети балетмейстер ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалласа Пети Пӑкалӑ концерт иртет. Унта пирӗн артистсемпе пӗрле Питӗр хулинчи Михайловский театрӗнчи артистсем Эрнест Латыпов тата Сабина Япарова пулаҫҫӗ. Фестиваль курма юратакансем Сабина пултарулӑхӗпе 2 ҫул каяллах паллашнӑ. Ун чухне вӑл Жизельте ташланӑччӗ. Хальхинче пӗчӗккисен кӑмӑлне те тивӗҫтерӗҫ. Ачасем «Золушка» тата «Горбунок» ҫилҫунат балетсене хаклӗҫ. Ку ҫеҫ мар, фестивале чикӗ леш енчи артистсем те хутшӑнаҫҫӗ. Пысӑк балет проект ҫӗнтерӳҫисем Бразили ҫӑлтӑрӗсем Аманда Гомес тата Вагнер Карвальо ташӑ уявне илем кӳрӗҫ. Кремль балечӗн солисчӗ Егор Матузов Екатерина Первушинӑпа сцена ҫине тухаҫҫӗ. Кӑркӑссен ҫӑлтӑрӗ Фарух Садыркулов пултарулӑхӗпе паллашма пулӗ. Балет фестивалӗ йӑлана кӗнӗ пекех гала-концертпа ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче вӗҫленет. Кӗҫнерникун Чӑваш Республикинчи профессиллӗ ҫыравҫӑсем хӑйсен черетлӗ пухӑвне ирттерчӗҫ. Пултарулӑх пӗрлешӗвӗ виҫӗ ҫулта пӗрре ҫакнашкал анлӑ тӗлпулу йӗркелет. Пӗтӗмлетӳпе суйлав пухӑвӗ яланах хӗрӳ иртет. Унта Чӑваш Енри ҫыравҫӑсемпе пӗрлех республика тулашӗнчи калем ӑстисем те хутшӑнаҫҫӗ. Аслӑ Канаш ӗҫӗн йӗркипе ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Геннадий Максимов иртнӗ виҫӗ ҫулта тунӑ ӗҫсене аса илчӗ. Вӗсем чӑнах та нумай. Пӗрлешӳ ӗҫне хаклама республика тулашӗнче ӗҫлесе пурӑнакан ҫыравҫӑсем те килсе ҫитнӗ. Мӗнпе хаклам-ши ӗнтӗ? Эпӗ лайӑх тесе хаклап. Аякран ӗнтӗ час-час килсе ҫӳрейместӗн. Анчах та маншӑн вот мана пӗрре те чӑрмав пек туйӑнмасть вӑл. Эп хам чун-чӗрепе литературӑна парӑннӑ ҫын, культурӑна, литературӑна. И ҫавӑнпа та мана нимле чӑрмав та пока хальлӗхе ҫук. Ура утнӑ чуне, куҫ курнӑ чуне хӑҫан йыхӑраҫҫӗ, ҫавӑн чуне килетӗп эпӗ. Мӗн ыйтаҫҫӗ, ҫавна пурнӑҫлама тӑрӑшатӑп. Профессиллӗ ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗ ят илнӗ союз Раҫҫей ҫыравҫисен пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗ шутланать. Унӑн тытӑмӗ те тахҫан совет саманинчи евӗрлех теме пулать. Секцисем ӗҫлеҫҫӗ, хайлавсене сӳтсе явса хаклама тӑрӑшаҫҫӗ, чи лайӑххисене патшалӑх кӗнеке издательствине пичете сӗнеҫҫӗ. Союз сана мӗн парать тесе шутламалла мар паянхи кун тет. Эсӗ союза мӗн паратӑн тесе. Тӗрӗссипе, союз мана нимех те памасть ӗнтӗ вӑл, ӑна йышӑнмалла. Эпӗ союзра тӑнипе те мар ҫыратӑп. Енчен те эп союза кӗмен пулсассӑн та ҫыраттӑмччӗ. Ман кӑмӑл пур, ҫырас килет, вӑй пур, хальлӗхе ҫыратӑп. Енчен те эп, мӗнле калас, вӑй пулмасассӑн, ҫырас кӑмӑл пулмасассӑн, хоть виҫӗ союзра тӑрсассӑн та, хоть тӗнче шайӗнчи союзра тӑрам, ҫырӑнмасассӑн калап, вӑл ҫырӑнмасть. Апла-и, капла-и, паян Чӑваш Енре чӑнах та ҫыравҫӑсен виҫӗ пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Йыш, тӗрек пур чухне пултарулӑх каҫӗсем ирттерме те, аякри чӑвашсем патне тухса ҫӳреме те, ытти пысӑк ӗҫсем тума та, паллах, ҫӑмӑлрах. Вӗсене пӗр чӑмӑра пуҫтарсан аванрах пулнине пурте ӑнкараҫҫӗ темелле. Кун пирки кашни пухурах калаҫаҫҫӗ. Хальхинче те Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев пӗрлешме чӗнсе каларӗ. Ун чухне патшалӑх енчен те пулӑшма ҫӑмӑлрах пулнӑ пулӗччӗ. Калӑпӑр, кӳршӗ регионсенчи пек. Эпӗ ҫав ыйтӑва татса пока хамӑр шухӑша памасан, эпир утӑмсем малалла ҫивӗч утӑсем тума, утӑм тума йывӑр пулать пире. Ӑна пурин те ӑнланмалла. Вот ҫавна каласшӑн. Мана мӗн паян вот шухӑша ярать. Шутласа пӑхсан, виҫӗ союз. Паян Максимова эп машина парсан, ыран тата иккӗшӗ чупса килеҫҫӗ. Тата ман икӗ-виҫӗ машина памалла, виҫӗ кабинет памалла, виҫӗ секретарь памалла. Ну, каҫарӑр мана. Вӗт-ха государство бюджет вӗт вӑл, Константин Геннадьевич бюджечӗ мар вӑл. Профессиллӗ ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗн черетлӗ тӗлпулӑвне ытти союз пайташӗсем те килни малтан тӗлӗнтерчӗ. Калӑпӑр, Хурӑнташ пӗрлешӗвӗн хастарӗсем малти ретсенчех ларатчӗҫ. Часах уҫҫи те тупӑнчӗ ҫак пулӑмӑн. Ахӑртнех, 2019-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗн 28-мӗшне хальхи чӑваш ҫыравҫисен кун-ҫулӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ кун теме те пулать пуль. Хурӑнташ ушкӑн малашне профессиллӗ ҫыравҫӑсемпе пӗрле пулма шутлать. Ну, ушкӑн шухӑшӗ. Мӗнӗн Хурӑнташ писателӗн союзӗ шухӑшӗ. Вӑл Хурӑнташ писателӗн союзӗ профессиллӗ писателӗн союзӗ пекех Раҫҫейри писателӗн союзне йышне кӗрет. Ҫавӑнпа унта кӗнекесене те лере ҫирӗплетеҫҫӗ. Унта пустуй сӑмах унта вакласа лармалла мар. Вот ку пӗрре. Эп хам кӑмӑлпа яланах ҫынпа тату пурӑнасшӑн. Кунта эп ӗҫленӗ ачасем, эп пулӑшнӑ ачасем нумай. Тӗрлӗ ҫулсенче Хӗветӗр Агивер хӑй те чӑваш ҫыравҫисен пӗрлешӗвне ертсе пынӑ. Ун чухне пӗрлӗх чӑнах та пӗр вӑй пек пулнӑ. Сумлӑ ҫыравҫӑсем вӗрентсе пынӑ ун чухнехи ҫамрӑксене. Вӗсен ячӗпе хӗмленнӗ, ӑсталӑхне туптанӑ пӗрремӗш утӑм тӑвакансем. Хӑй вӑхӑтӗнче эпӗ писательсен союзне кӗнӗ чухне унта вӑрман пек писатель, унта Хусанкай та пур, Ама Эликер пур-ха, Ухсай пур, унта Хӗветӗр Уяр пур, унта Илпек Микулайӗ пур, такам-такам та. Ман. Ӗмӗрле Юрий Айташсем, Михаил Синерӗсем пулчӗҫ, Исмукковсем, халь пур-ха вӑл, Лорашикӗ. Ҫавӑнпа эпӗ чӑтма ҫук вӑл писательсене юрататтӑм. Йӗрке тӑрӑх, черетлӗ пухура пӗрлешӗвӗн ҫӗнӗ ертӳлӗхне суйларӗҫ. Унчченхи пуҫлӑх Геннадий Максимов ҫыравҫӑ хӑйне ку хушма ӗҫрен хӑтарма ыйтрӗ. Мӗншӗн тесен чӑвашсен тӗп хаҫачӗн «Хыпарӑн» тӗп редакторӗн ҫумӗнче пулса ҫыравҫӑсен ӗҫне туллин йӗркелесе пыма ҫук, терӗ вӑл. Ку сӑлтавпа пурте килӗшрӗҫ. Малалла йывӑрлава туртма сӗннисен йышӗнче Василий Пушкин, Лидия Филиппова, Марина Карягина, Юрий Артемьев, Валерий Туркай ячӗсем пулчӗҫ. Вӑрттӑн сасӑласа «Тӑван Атӑл» журналӑн редакторне Лидия Филипповӑна ҫыравҫӑсен ертӳҫи пулма суйларӗҫ. Кӗнеке пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ тетпӗр пулсан, сывлӑх ҫӑлкуҫӗ пирки те ан манӑр. Канмалли кунсем чуна та, ӳт-кӗлеткене те усӑ кӳччӗр. Ҫак канмалли кунсенче 15-16 ҫулхи яшсемпе хӗрсем Шупашкара пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта вӗсем виҫӗ куна яхӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен ӑмӑртӑвӗнче мала тухассишӗн тупӑшаҫҫӗ. Пушӑн 29-31-мӗшӗсенче иртекен ӑмӑртура Раҫҫейӗн 14 регионӗнчен виҫҫӗре яхӑн спортсмен килсе ҫитнӗ. Пурин те пӗр тӗллев – хӑйсен виҫи ушкӑнӗнче пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарасси. Шупашкарти Олимп резервӗсен вуннӑмӗш шкулӗнчи кавир ҫине тухакансем нимӗнле йывӑрлӑхран та, чӑрмавран та хӑрамаҫҫӗ тейӗн. Асӑннӑ ӑмӑртӑва хутшӑнакансенчен хӗрӗхӗшӗ – чӑваш спортсменӗсем. Пӗтӗмпе виҫӗ кунта медальсен 20 пухмачне выляттарӗҫ. Тытӑҫусем кашни кунах вунӑ сехетре пуҫланаҫҫӗ. Паянлӑха сывпуллашатпӑр та ҫитес тӗлпулӑва кӗтме пуҫлатпӑр. Эппин, чипер юлӑр.